Txiv yawg aim nyab pem pob tsag av ua nyab kua paum ntws si mas zoo nyob tiag tiag. Ces kuv txawm mus tso zis na yom, kuv txawm mus tso ntis rau pem uas lub niag pob tsag av. Ces kuv tso tso zis ua cas kuv nyuam qhuav sawv tsees rub kiag tiab npog kuv lub paum rau xwb, ua cas txiv yawg twb tuaj thwm hlo qau tso zis ntawm kuv ib sab. Ces kuv yuav los los txiv yawg yuav pom, kuv yuav nyob los txiv yawg yeej yuav pom thiab. Ces kuv txawm hu hu qa, ces txiv yawg hais rau kuv hais tias, Nyab, koj tuaj tso zis los. Kuv tias, Yog mas txiv. Ces kuv txawm los kiag. Kuv los kiag ntawm txiv yawg ib sab ces txiv yawg muab kuv rub rhe no. Pem los yog qhov niag pob tsag av ti ti thiab ces yeej nti nti yeej tsis tshua muaj neeg tuaj. Ces txiv yawg muab kuv rub rhe rau pem qhov niag uas kis niag ti ti na yom. Txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, txawm li cas los koj yeej pom kuv rab tag lawm. Txawm li cas los koj yeej pom kuv rab tag lawm ces koj cia li muab paum rau kuv ua xwb. Kuv tias, Ub txiv, txhob koj rau kuv na, tso kuv, kuv yuav mus tsam muaj neeg tuaj pom. Txiv yawg txawm hais rau kuv tias, Nyab, txawm li cas los koj twb pom kuv rab loj loj tag lawm ces nyob twj ywm xwb. Es kuv los kuv yeej pom koj tag lawm thiab, koj tib lub me paum loj loj kuv qau yeej tawv tawv rau koj. Ces me nyab, kav tsij nyob twj ywm es kuv ua koj ib teg xwb. Kuv tias, Tsum na txiv, kuv tsis kam koj ua kuv na. Kuv yog koj tus nyab na, ib tsam ces muaj neeg pom ces luag tej xav tsis zoo rau wb. Thaum no ces txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, kav tsij nyob twj ywm es koj sim saib na, kuv rab qau es tawv tag npaum li no lawm. Koj niam neb los laus lawm es kuv ua los twb tsis zoo nyob kiag es kuv xav ua koj lub me paum mos mos hluas hluas ntawm koj ib teg. Ces txiv yawg cia li rub rhe kuv sab tes mus tuav nkaus rau txiv yawg rab ntawd na. Rub rhe mus tuav nkaus rau txiv yawg rab ces tib rab me loj loj tawv tawv kub lug kuv xib teg. Ces thaum no kuv rhiab kuv sab tes ces kuv txawm tso plhuav txiv yawg rab niag. Kuv tso plhuav ces kuv txawm ncho ncho tes kuv tias, Ab txiv, koj mas xuab dhau los. Txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, tsis yog kuv xuab na, kuv hais tiag tiag. Es kuv rab qau tawv tawv es muab rau kuv ua kiag ib teg os me nyab. Ces thaum no los niam pog los niam pog yeej pw lawm na, niam pog yeej pw ua ntej. Ces ob thaum no ces niag uas yeej tsaus ntuj lawm na, tab sis tau niag doj fais uas yeej pom kev nra paug tuaj rau tod thiab, tab sis tod ces nws kuj ho ib nyuag nti zog lawm na yom. Ces txiv yawg cia li muab kuv txhom rau tim pob tsag av, txiv yawg yuav aim kuv xwb no. Ces kuv hais rau txiv yawg tias, Yog txiv yawg tseem aim thiab ces kuv qw kiag xwb, kom niam pog hnov no. Txiv yawg tias, Nyab, koj yuav qw los koj qw koj los mas. Kuv ces niag laus los txawm koj niam tsis yuav kuv los kuv yeej muaj tub muaj nyab nrog nyob lawm. Ho koj ces koj tseem hluas hluas na, kuv tus me tub neb nyuam qhuav sib yuav tsis tau tsawg xyoo no xwb. Me nyuam los neb cav tsis tau muaj es kuv tus me tub los twb hlub hlub koj. Es saib koj xav hais tias koj yuav ua poj nrauj los koj xav tias koj lub neej koj yuav ua kom khov xwb. Thaum no kuv niam muab coj los xav txhij xav txhua, kuv thiaj xav tias kav liam rau txiv yawg aim. Ces txiv yawg cem kiag tes los mus yaws kuv daim tiab. Txiv yawg cem kiag tes los mus yaws kiag kuv daim tiab ces txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, ntuj me nyab, teb tug me zoo zoo nkauj li koj no es kav tsij muab rau kuv ua ib teg kiag. Ces ob thaum no txiv yawg muab kuv daim tiab qaws hlo ces kuv yeej tsis hnav xab li os. Kuv da dej los txog ces kuv tias kuv pw xwb ces kuv tsis hnav xab li no na. Yog tib lub me paum loj loj tuaj plaub hnyev nyob rau hauv. Txiv yawg xuas zog xuas zog kuv lub paum ces txiv yawg rau kuv tias, Ab, ab, me nyab, qau tawv tawv li. Ces txiv yawg thwm hlo txiv yawg rab niag no, tib rab me loj tsis loj li lauj thaum no. Txiv yawg muab kuv tsa loo ib sab ceg rau tim pob tsag av, txiv yawg muab kuv teem kiag rau tim pob tsag av. Ces txiv yawg muab txiv yawg rab los mus tseg kiag rau kuv. Ua cas txiv yawg lam laus xwb, txiv yawg rab qau mas loj thiab tawv ua luaj. Txiv yawg muab tseg kiag rau kuv ces txiv yawg muab kuv nqa hlo teem kiag tim pob tsag av, txiv yawg muab kuv xoom. Ces txiv yawg muab kuv xoom mas tuaj tib rab me qau loj tsis loj khov kho nyob rau yus lub me paum xwb. Ces ob hnov tias txiv yawg laus na yom, txiv yawg laus txiv yawg rab qau khov mas lawm mas ua zoo nyob tshaj kuv tus txiv thiab. Kuv tus txiv rab mas nws ua yus los tseem muaj qhov niag muag muag li muag luas tsawv na yom. Tab sis ua cas sim txiv yawg rab no tib rab khov kho ceev pawv rau npuag pem lawm xwb. Ces niam ua tau yus mas ua rau yus mas zoo zoo nyob kawg kiag li na. Ces txiv yawg muab kuv tswm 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 pem pob tsag av ces txiv yawg muab kuv aim thaj niag uas txiv yawg muab kuv teem no yom. Txiv yawg muab kuv teem no zog ces txiv yawg tso plhuav kuv. Txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, tig pob tw los. Ces txiv yawg muab kuv tig loog pob tw ces kuv khawm pob tsag av, tig rab me qau loj tsis loj tom kuv pob tw. Txiv yawg yog hom niag neeg loj loj siab siab na yom. Yog hom niag neeg loj loj siab siab muaj muaj nqaij rog muaj tes taw. Txiv yawg tsij loo qau tom kuv pob tw tuaj ces nkag nplho rau kuv lub me paum na. Nkag nplho rau kuv lub me paum ces ntuj, sim neej no ces zoo zoo kuv nyob. Txiv yawg muab kuv aim thaj niag aub ces kuv khawm pob tsag av ces txiv yawg khawm nkaus kuv lub me duav nqi. Txiv yawg mam muab kuv xoom mam muab kuv tswm ces ntuj tsuas hnov nplij nplij nploj nploj mas thiaj txawj hais tias ua tau zoo nyob tiag tiag. Kuv niag txiv los twb tau peb hmos twb tsis aim kuv li thiab ces thaum no mas mam los muab rau txiv yawg aim mas zoo zoo kuv nyob tas zog na, zoo zoo kuv nyob es kuv nyiam nyiam na. Ces txiv yawg muab kuv aim ces txiv yawg xam wb hwv wb hwv ho kuv los yeej xam ib ib ab ab pem pob tsag av. Yeej ua cuag ob niag aub mas sib daig pob nyob rau pem pob tsag av xwb. Tab sis tsaus ntuj lawm ces neeg yeej pw tag yeej tsis muaj leej twg uas yuav sawv tuaj pom li thiab. Ces txiv yawg muab kuv aim tag ces yeej xa kuv los av tag li os. Thaum sib ua zoo nyob lawm ces tsis nco qab tias tsam los av na yom, tsuas mloog qhov zoo zoo nyob xwb. Txawm yuav los av los tsuav yus qhov ntawd zoo nyob xwb. Ces txiv yawg muab kuv aim tag ces kuv saib ces kuv los los av. Kuv hais rau txiv yawg tias txiv, koj mas muab kuv ua kuv los av tag li. Txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, txiv yawg plhws kiag kuv pob tw. Txiv yawg plhws zog kuv lub pob tw, txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, los me me xwb koj tsij mus mam hloov. Ces kuv mam li los, ces kuv mam los pw, ces twb zoj ib pliag thaj tsam li uas kaum tawm nas this na yom. Twb thaj tsam li uas kaum tawm nas this kiag ces txiv yawg mam qhib qhov rooj nrov qev ces txiv yawg mam los nrog niam pog pw los. Ces ntuj, thaum no ces kuv los nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob, ces yeej tsis muaj muam thiab yeej tsis muaj cov kwv yau li no. Yuav mus ua dab tsi los yog hais tias yuav tawm mus tab laj tej ces txiv yawg yeej ua tus tsav tsheb cav thauj niam pog wb xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces nom kuv muaj ntsis mob taub hau na yom. Niam pog txawm hais rau txiv yawg hais tias, no thab laum, koj no txawj tsav tsheb cav ces koj thauj nyab es thauj nyab mus yuav ib qho tshuaj rau nyab noj. Kuv txawm rau niam pog tias niam, kav liam, no mob los ib hnub zoo lawm. Niam pog tias nyab, txhob hais li ntawd, no koj tsij mus nrhiav tshuaj noj tsuag tsuag kom zoo es maj maj yuav mus ua liaj ua teb. Ces thaum no ces ua cas txiv yawg cab kiag tsheb cav dig dig dawg dawg tawm nraum zoov ces txiv yawg txawm rau kuv tias nyab, no koj tsij hloov ris tsho kuv thauj koj mus yuav tshuaj noj. Es hnub no koj niam ces koj niam yuav mus pauj zog laus. Ces thaum no kuv thiaj nce kiag tsheb nrog txiv yawg mus. Mus txog tom kev uas ntu niag kev tsis muaj zos lawm na yom, txiv yawg sab tes los tuav nkaus kuv sab khawm nkaus txiv yawg duav. Txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, muaj mob taub hau ces khawm kuv. Kuv khawm nkaus txiv yawg ces tib lub me nraub qaum sov so ntawm yus lub me xub ntiag. Ces txiv yawg wb txawm mus ces txiv yawg txawm thauj kuv mus, ces wb txawm mus yuav tau qhov niag tshuaj. Yuav tau tshuaj ces txiv yawg wb txawm rov qab los. Los txog hauv tsev ces kuv mob taub hau tiag ces kuv txawm pw na. Kuv txawm pw ces txiv yawg txawm hliv tau ib tais niag dej los rau kuv noj tshuaj. Txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, kav tsij haus dej noj tshuaj rau. Kuv txawm noj tshuaj tag ces kuv txawm pw ces ib pliag zoo nkaus taub hau kuj laj. Ces kuv txawm sawv yuav los mus ntxhua khaub ncaws ces txiv yawg los. Ces no txiv yawg muab kuv aim rau pem pob tsag av ces kuv yeej hnov zoo zoo nyob lawm. Ces txiv yawg los xwb ces kuv yeej paub tias zaum no ces txiv yawg yeej kawg los aim kuv. Ces txiv yawg los txog ntua ces txiv yawg muab kuv khawm nkaus. Txiv yawg mas yog ib tug neeg nyiam nyiam kov mis thiab nyiam nyiam kov paum na. Los txog ntua ces kiag tej sab me tes ntxhib qa khuav kov kiag yus lub mis, zuaj kiag yus lub me mis ces ua rau yus hnov tau tias yus khwb kiag lawm lauj. Hnov tau hais tias yus khwb kiag lawm ces ua yus paum cia li tawv tawv. Ces txiv yawg muab kuv zuaj zuaj mis, kuv rau txiv yawg tias txiv, txhob koj kuv na ha, tsum na. Koj thaum twg los npam kov li kov kuv xwb, tsum na ha. Ces txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, peb txoj kev sib hlub, peb txoj kev sib aim ces no yog peb sib hlub thiab peb sib aim na, es peb tsis ua kom zoo zoo nyob ces yeej tsis tsim nyog peb lub zog ua li. Es me nyab, kav tsij nyob twj kuv ua kom zoo zoo rau koj xwb. Thaum no txiv yawg muab kuv zuaj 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 kov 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 mis txaus na, kov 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 kuv lub mis txaus ces o, thaum no ces kuv paum tawv lawm lauj. Txiv yawg ces tes rau kuv lub paum ces kuv hnov tau hais tias kuv lub paum mas laim los laim, tshee los tshee, kub los kub. Txiv yawg xum kiag tau nkaus kuv lub paum kub lug kuv si lawm. Txiv yawg hais rau kuv tias nev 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 me nyab, kuv twb hais tias koj mas paum yeej tawv tawv rau kuv lawm thiab. Es me nyab, kav tsij nyob twj ywm os. Thaum no ces kuv tab tom mus da dej ces txiv yawg muab kuv kov ces kuv los los kua na. Ces txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, muab rau kuv ua tag koj mam mus da dej ntxhua khaub ncaws. Thaum no yus tsis kam los cas yus niag paum tawv ua luaj, yus kam los cas yus twb yog nws ib niag nyab lawm thiab. Xav txhij xav txhua thiaj xav tias kav liam rau txiv yawg ua, kav liam rau txiv yawg aim lauj, leej twg kom txiv yawg muab yus aim thawj teg nyob rau pem pob tsab av tag zoo nyob tag npaum. Zoo nyob tag npaum thiab muaj yam rau txiv yawg rab ua luaj lauj. Ces thaum no kuv txawm cia li nyob twj ywm rau txiv yawg. Ces txiv yawg muab kuv lub paum kov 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 ces ke kov ke lij ke kov ke lij nyob rau tom kuv lub txaj. Ces kuv tias, Tsu na ha txiv, tsu na ha. Ces kuv hais li no xwb. Ces txiv yawg hais rau kuv tias me nyab, nyob twj ywm na, tsum li cas na zoo tag npaum no. Ces thaum no txiv yawg ib ce kub lug, txiv yawg qau tawv heev lawm thiab. Txiv yawg qau tawv heev lawm thiab ces txiv yawg hais rau kuv tias, Ab me nyab, nyob twj ywm na ha, ua cas koj yuav nti ua luaj na? Yog koj nti nti ces kuv muab kuv rab niag qau loj loj no coj los tshum koj ntag hos. Kuv txawm tias, Txiv, nti li cas na es zoo nyob ua luaj. Ces ua yus thaum no ces no txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, kuv qau los tawv tiag tiag lawm thiab. Es kuv qau ces tawv tiag tiag lawm thiab me nyab, kuv yeej ua tsis tau kiag lawm. Es txawm li cas los koj nyob twj ywm rau kuv ua na. Kuv tias, Txiv, kam thiab tsis kam los koj twb muab kuv kov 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 es kuv paum twb tawv tawv lawm ces kuv kam rau koj ua kiag lawm xwb. Ces txiv yawg muab kiag txiv yawg rab, tib rab me loj tsis loj coj los mus tsij kiag rau kuv. Tsij kiag rau kuv ces teb npleem kiag rau pem kuv tus me kaum ntsuag xyoob. Tshum kiag rau kuv tus kaum ntsuag xyoob, kuv txawm hnov tau hais tias mob kuv tus me kaum ntsuag xyoob ib teg, ces kuv rau txiv yawg tias, Txiv, koj mas maj mam mas. Txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, thov txim os, sib zog zog ua tau nchav zog lawm. Ua tau nchav zog lawm raug koj me me lawm, es kuv mam tsis ua nchav lawm, kuv mam li ua maj maj lawm xwb. Ces o, thaum no txiv yawg muab txiv yawg rab tsij rau kuv. Txiv yawg tsij xoom tsij xoom tsij xoom ntag lais. Ces txiv yawg rab cia li nkag nplho rau kuv lub ncuav. Nkag nplho rau kuv lub ncuav ces zoo zoo nyob na yom. Ces kuv khawm nkaus khawm nkaus txiv yawg nraub qaum. Ces o, txiv yawg muab kuv aim ces zoo nkaus cia li tsis nco qab hnov mob taub hau lawm lais, zoo li zoo nyob tuaj lawm xwb. Ces txiv yawg wb sib aim xa tawm fws lug xwb na. Xa tawm fws lug xwb ces o, txiv yawg muab kuv aim aim ces, muab kuv aim ib teg tag ces txiv yawg hais tias tsis tau zoo nyob thiab, tsis tau pom khawv li thiab, es kom kuv rov qab muab rau txiv yawg aim ib teg ntxiv. Ces nyob rau teg no no ces txiv yawg muab kuv khoov na, teg thib ob no na. Txiv yawg muab kuv khoov ces txiv yawg xa tom pob tw tuaj ces nplij nplij nploj nploj piaj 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 ces, o yog, txiv yawg cov niag kua phev na yom ntau tiag tiag. Lub sij hawm no ces txiv yawg cov niag kua phev txawm los tib cov niag nplaum ntxias dawb paug. Ces txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, puas tau zoo koj nyob na? Kuv tias, Txiv, zoo los. Ua zoo kuv nyob heev lawm na txiv. Ces txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, yog tias zoo koj nyob lawm ces kuv los muab koj aim ob teg no es kuv sab lawm thiab ces kuv mus so ib pliag tso. Txiv yawg txawm los mus pw ces kuv xauj txiv yawg pw. Kuv xauj txiv yawg pw ces pw tib tug me uas qau ces lov tas rau no pem rau nrad li lawm na. Ces txiv yawg wb txawm sib aim tag ces wb thiaj los mus tsev. Txiv yawg muab kuv aim tag ces no txiv yawg hais tias txiv yawg sab sab lawm txiv yawg mus pw. Ces kuv mam sawv los mus tso kuv lub me ncuav tag kuv mam sawv los mus da dej. Sawv los mus da dej tag ces yus ib ce ntxhee txias lawm xwb ntag lauj. Yus ib ce ntxhee txias lawm ces mam los no ua hmo tos niam pog na. mam li los ua hmo mus de zaub coj los kib tau rau niam pog. Tab sis niam pog mas niam pog mus teb mas niam pog nyiam los lig lig na. Niam pog nyiam los lig los txog los tej thaum neeg twb pw tas, ho tej thaum mas neeg kuj tseem tsis tau pw thiab. Ces ua yuav thaum no ces ua cas txiv yawg rab yawg zoo nyob tshaj kuv niam txiv lawm ntau npaum. Txiv yawg mas qau loj los loj, qau ntem los ntem mas aim mas pov khawv li pov khawv xwb na yom. Ua rau yus tej me ntug paum ces yus hnov tias mob tag li. Vim rau qhov yus yog tug nyab los yus lub me qhov paum tseem me tsis tau yug dua me nyuam, ho txiv yawg yog ib tug neeg qau loj qau laus qau ntxhib khuav los, ces txiv yawg aim yus ces hnov ntxhib khuav tshiav kiag tshiav kiag yus tej me ntug paum los mus xwb. Ces zoo zoo nyob tau yus nyiam nyiam no. Ces thaum no ces no kuv ua hmo tos niam pog ces los peb noj hmo tag. Peb noj hmo tag ces nyias txawm mus pw nyias. Ces los rau hnub tom qab kiag ces niam pog no tuaj mus tab laj lawm. Niam pog tuaj mus muag zaub lawm na yom. Niam pog tuaj mus muag zaub lawm ces txiv yawg yuav nyob tos niam pog los. Txiv yawg thiab niam pog nkawd mam mus xyuas nyuj rau pem tshav nyuj no. Kuv nyob nyob ua cas niam pog dhau zoj ib pliag thaj tsam li 30 nas this xwb, ua cas txiv yawg txawm siv no los xuas xuas kuv lawm na. Txiv yawg txawm siv los xuas xuas kuv, niam pog mus tab laj mas niam pog mus ntxov tas zog. Txiv yawg los xuas xuas kuv tias, Ab tsum no has txiv, koj mas thaum tuaj los ua kuv tas li xwb. Txiv yawg tias, Nyab, koj lub paum zoo ua kuv thiaj ua xwb. Ces txiv yawg muab kuv xuas ces kuv los saj saj txiv yawg rab ces pom ua tawv rau txiv yawg thiab. Kuv txawm cia li nyob twj ywm rau txiv yawg ces txiv yawg muab kuv xuas xuas txaus, txiv yawg muab txiv yawg rab coj los mus aim kuv. Txiv yawg rho hlo txiv yawg tib rab npaum qau loj tsis loj coj los mus aim kiag kuv. Ces zoo zoo nyob na yom, zoo zoo nyob thiab zoo zoo khaus. Txiv yawg rab qau mas cuag li muaj ib co niag uas nkaug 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 yus cov pob mas tshum kiag aim kiag xwb mas zoo zoo nyob na. Ces txiv yawg muab kuv aim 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 ces txiv yawg wb sib aim sib aim tag. Ces thaum no txiv yawg muab kuv aim tag lawm lauj. Ces thaum no twb kaj ntug plaws lawm na, ces txiv yawg rau kuv tias kom kav tsij sawv los mus ua tshais noj. Ces kuv mam sawv so pob tais tag kuv mam sawv los mus ua tshais. Ces txiv yawg wb txawm noj tshais tag ces nyob rau hnub no txiv yawg yog mus pem teb. Ces txiv yawg thiab niam pog nkawd, niam pog los tab laj los na, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm mus rau pem teb lawm. Mus rau pem teb ces tshuav kuv nyob rau hauv tsev. Ces tsaus ntuj ces txiv yawg los, txiv yawg los txiv yawg rov qab los muab kuv ua dua. Kuv thiaj txawm tias, Txiv yawg, koj ua kuv heev dhau lawm, kuv lub paum mob tiag tiag li. Txiv yawg hais rau kuv tias, Tsis ua tau li cas, koj lub paum zoo ua tag npaum. Ces ua yuav txij kiag ntawd los txiv yawg muab kuv aim ua ntu zuj zus los mus. Txog ntua rau thaum uas kuv tus txiv twb kawm tag los, kuv tus txiv twb kawm tag los ces kuv tus txiv mam los ua vaj ua tsev rau wb nyob wb. Es yog li no, txiv yawg wb sib aim sib aim los mus tau ib ob lub xyoos nkaus yeej tsis muaj leej twg